Lakhipur Online Puthok Saba August ki tang taramari Irai Numit ki Khomjinba Pao tabirasi Manipur gi ningtam mangak na nabagi damak thawai na pontha pi kraba marebak ningba athopa singbu ningsingba gi thauram tongan mamaphum kayada paksan na pangthok na khre Kumjali singa magachanipan marifutara mathoigi Anglo Manipur landa British ki mayokta thauna phana lepkiba meitei ki thauna bu ningsingba madi ima leibak pu kannana ba hona bada thawai na pontha wai kraba athopa singin ningsing thauram ngarang August ki tara homdoi Manipuri Laimalup Eastern Guwahati na anirak suboi na pangthokre Guwahati ki Hengrabari da leiba Amrit Udyan Park ta Jubraj Bir Tikendrajit ki mitamda hikat lekat amadi maira katuna thorom hodoki thorom adu hodokpagi mangoina na Upper Assam gi handakta thoki balai baktiba isingi jawgi thodokta chaitheng phanglaba singi awabada saruk yapa oina minute amatumina leptuna thoni jakhi Manipuri Laimalup Eastern Guwahati ki President NG Vijaya Kaisamna athopa singi maphamda maira amade hikat lekat tamduna thorom adu hodok pikhi makha chatharak poina retired subedar Nongthomam Samarjit amadi Khemamem Kusumna lebak ningbai sei kudol tamki aduga Kaisam Oza Hemchandra Lupki member Ahibam Romi Balana athopa singi maphamda thamoi gi oiba saireng sing katpirangki matungda retired Professor Dr. Laisram Gyanendra retired Professor Dr. Maitanjam Gopal MI University Imphal ki Language Scientist Professor Dr. Thokchum Chandramani Guwahati High Court ki retired Registrar S. Surjabaran Singha MU की Vocational Studies and Skill Development के Professor Dr. Namram Amol Kumar WMC Assam Unit के President B. Ibungton Sharma Amadi Retired Colonel Kaisam T.S. Manina August 16 की अथोप सिंगिंग सिंगमित असि कमरी लेना थोदोंग ममल लेरबा वफम कया थंबिखे पनबयाय हेंग्राबारी दलाइरिबा थौरम असि पांगथोकलिबा मफम अमृत उद्यान पार्क असि असम लेंगाकना Guwahati Metropolitan Development Authority GMDA की मखादा साबा पार्क ने मफम असिदा नॉर्थ ईस्ट की मचल तरेट अमदे मबुंग अमा हाइना खंगनारिबा स्टेट निपान की मितम सिंह मसिदा जुबराज बीर तेकेंद्रजित यावना मितम निपान साधुना कुमजाली सिंह अनिगा कुनिथोई की अगस्त की कुनहुमदोइदा माइकोम हाउदोक पिखे मफम असिदा कुमजाली सिंह अनिगा कुनमंगादगे हाउदुना अगस्त 13 की अथोप सिंह निंगसिंग नुमित मणिपुरी लैमलुप ईस्टर्न गुवाहाटीना पांगथोकपा होरखिबनि हाइरे लैमलुप की मेंबर ओइनाम राधा पियारीना कंडक्ट तौदुना पांगथोकखिबा थौरम अदु प्रेसिडेंट एनजी विजया कैसामना लेबाक निंगबा सेरेंग अमा खुदोल तमखिबा कलोइनाना चमलबा नुपी की लुप मणिपुरी लैमलुप ईस्टर्न गुवाहाटी बो मचन मचे निंगोल युमदा लाकपगुम लुपसिगी थौरम क्यादा अमतोइना लाकपिदुना थौरम असि चिंगलेबना पांगथोकपा ngamjakibani haina लुप की माइगेदगी थागतपा फोंदोरक्ले Pithibibu joy toraga maitei macha hingthau macha amabu karigino makoina sukhuiri masida khangbiu akoigi tik thauna haibado ngasisu akoida akoigi ni ipa ipu singugini akoida cheliba is karigino koina ngasi sana legado mahaki kusin thorang aduda mai paktabadagi matamduda khallu macha ICS magi thojin orango dikendrojine ilai na mai tulapiduna mahaki planning ada success behin kidi maram madu makna tang kulundoi ki nundangi pung ahum ga makai ta apoi ki army ge marondadi apoi sungkangani HR aina hai lan se pungpui question laka ek to gadaba matang sibu koina HR aina kauri madugi HR ado lising amaga chanipan maputrama koigi mas kitang kulundoi gi ahingi pung makai akhum tangkat se koina ek khalli haibadi aisu adugumba deploy defense leiru bana hari bamatam se tunna bamatam ni koina lan ta bamatam da tikendrojit lai mawna ni hai adubu lan da asokana khokhabasu chaurba numitta deba British aduna wanung da landara basu tikendrojit pawna yagle ngasi
sumding mit agas tarawan akaw basindi mit pipigal loyna na ko kasari layrang pai amakalay Janata College ki Manipuri Oja Singh amadi Mahiroi Singh na senduna chamaga kuntra manga suba athoba sing ining sing thoram pangthokre thoramda Manipuri Masangi Associate Professor Dr. Usarani Sarmana thoram mapu oibikhi Mithunglen oina Sonai Jupoti Singha Manipuri High School ki pothara boja Laisram Bimol Political Science Department ke oja makok Y Profullo amasung college asigi principal Debasis Palna Phambaki Phampham langda lengsinduna masa masa gi wafam sing thamnakhi ayukta firal singkhatpa awaba phongdokpa khongcha chatpa aphongba mifam amasung mahiroi singna leibak ningba sereng tiba hendanaba wasem pathokpa hendanaba amasung quiz na chingbana mapungoiba thoromoiki Siga lakpasi ay laibak pabani ahan bani Jata College ki ambak sida ila lecture ase Jata College si akhoi ki real lamdam dadi khwaidagi top oiba college ni so Bijagendu jit se Chandrakiti Maharaj ki masani mama na skeshani kawi mama tinada bagi masa singi Marakta nitho tham narakpa ngai nadaba uchelti naraktaba adugi thola pani awari se oda unsung history ki manung challi rai base ei thamjake aduga aikoi ke British ke mayokta akanba freedom fighter ki thaudang lobi ki base अकोगे इंडिया मेनलैंड खकनते नॉर्थ ईस्ट से मयामा जावरी अदु जावरी व हीरो सिंह सी आंसांग हाई सिंखा बिदना लैबा असिगी सिंखा बिदना लैबा सिगी मरक्ता आई जोनता कॉलेज की वारी बर पंजाब जाय अकोगे प्रिंसिपल ना मसिदा हाउस तरुखत सेमी हाउस तरुखत सिदा इहान हांबला रानी गाजिंगलो मा से अकोगे मणिपुर की ने रोमई नागानी माँ से कयारा जेल चंकी फ्रीडम फाइटर ने अदो माँ जेल लगी लाइफ विक्ट्री जो में नो ओई माँ जेल लगी थादम की वजह से आफ्टर इंडिपेंडेंस 1947 में बनूंगा अदो जोंटा कॉलेज की हाउस तरू की मनूंगा टिकन जो जी हाउस समझ ले जरे अदे के पंजाबी में रानी गाजिलू वाला हाउस समझ कभी बसी मसे आंसंग हिस्ट्री से मसे सांग तवन बनी हाई नहीं थम जगे Manipur ke aroi baning kamlang Anglo Manipuri War karamba sahida sokna khibage 1891 se achumbo pagumne मैं आपको खबर हो रहा हूँ Kumjali Singh amaga chanipan marifutara mathoigi Anglo Manipur gi landa Manipur gi ningtama ngangnanabagi tamak thawaina pontha pikraba athoba singi ningsing numit August ki 16 gi thoram ngarang mapan Manipur gi mafam kaya dasu paksana pangthoknakre numida siga mari lenana konjaglai kai Citizens Club na sinlangduna athoba singi ningsing numit pangthokre thoram asida club ki president Soraisam Gorobabu amasung Maira Paibi secretary Haubam Merina amadi Lukram Tampak leina Maira chukatuna amadi Leisu katuna athoba singi mafamda ikai khomna bodki thoram asida saruk yakiba singi manungda Sapam Dilip Kumar M Manihar Sapam Somorendra Konjangbam Gunajit N Jitendra K Premjit Thiam Bijes amadi khungangi Maira Paibi gi miut kaya su thoram asida saruk yakhi Chamaga kuntra manga suba thoba singi ningsing numit ki thoram ngarang August ki 16 Jogai Mathura Higher Secondary School da school asiki principal Silpajit Palna luchingduna school gi oja sing amadi mahiroi singna Bir Tekendrejit ki saktam da laisu katuna ikai khumna khre
Thauromga mari lainana school gi principal Silpajit Pal, Oja H Chinglemi Devi, Oja H Anita Singha amadi Oja Saurabh Das na chingba mioi singna wangangki lainana mahiroi laktagi M Chinglembi, Nganthoibi amadi Pallabi Dasu Thauromasiga mari lainana wangangki. Chamaga kuntra manga suba athoba singi ningsing numit ngarang August ki 16 ayuki pung 8 taba matamda New Silchar Manipuri Development Society Silchar na silangduna society asigi General Secretary L Horilal Singhagi Chengkuri Road Silchar da leiba masagi sangai da pangthokre. Thauramda society ki kai kunmajariba president RK Binod Sana Singhana lut ki phiral singkhatlaba matung society ki member singna athoba singi saktamda leisu amadi maira katune kai kumnakhi. Thauramga mari lainana L Champalal, Y Profullo, Saikom Gokulakanta, Naurem Rajen, Akhom Chanmani na chingba mioi singna wangangki. Aroibata society ki president na wapong piraba matung General Secretary Lairelapam Horilal na thagat wahi thamduna thauramadu loisinki. Amsu Silchar District Committee na Silchar gi Rajiv Bhavan da chamaga kuntra manga suba thoba singi ningsing numit ki thauram pangthokre. Thauramda Amsu Silchar District Committee gi Vice President Roshan Lukram na President oiki loinana Presidium member singi phampam langda mathangsina Amsu Central Committee gi Vice President Samuralatpam Omkar, Amsu gi Founder General Secretary Kangabam Santikumar, All Assam Manipuri Maira Paibi Apunbalu Beni Misra Amadi Manipuri Sahitya Parishad Assam gi General Secretary Maisnam Ninghaibana Daistapamki, Mutum Chandra Kumar Amadi Mahaki Kangbuna Sayo Visai Saktuna Thauram Haudoki, Taram Nokpagi Warolna Amsu Silchar District Committee gi General Secretary Rahul Longzam Napiki, Committee gi Literary Secretary Sanjana Mutumna Nungi Oipa Warol Thambiki, Amsu gi Hanagi Oja Singh, Sawajam Subongkor, Khaidem Omol amadi Seram Herajin na chingba mioi singna Thauromga mari lainana wapam kya thamki. Mahiroi kya na nat ki Thauromda saruk yaki amadi sanat chahi ahum thangta academy Sribar gi mahiroi singna thangta gi khudol tamki. Loisilakpada Amsu Silchar District Committee gi Information and Publicity Secretary Ngangbam Mangal Sanana thagat warol piduna Thauromadu loisinki. Jaribun Konung Laikai da ngarang August ki 16 chamaga kuntra manga suba thoba singi ningsing numit ki thauram chinglem na pangthokre. Ayuk ki pung 3 ta luk ki phiral singkhatuna thauram haudoklaba matung naharol singi bike rally amasu pangthokhi. Matungda miyamna athoba singi maphamda hikat lekar tam kipaga loinana social activist Vibhas Singhana mifam mapoiduna ayuk ki thauram haudokhi. Hailakadigi number chamaga kunmathoi Vidhan Sabha Kendra ki MLA Dr. Milan Das na chief guest oibiki. Special guest of honor oina Manipuri Sahitya Parishad Assam ki President Dr. Purisabam Biramani amasung guest of honor oina Sahitya Academy ki Manipuri Language Advisory Board New Delhi ki member Khoisnam Birola amasung Apun Bajaribon Maira Paibiluk ki President Bimola Sharma na saruk yaki. Thauramda appointed speaker oina Lala Rural College ki Assistant Professor Salam Debahari amasung Rabindra Sadan Girls College Sribhumi ki Assistant Professor Dr. Memchaton Singhana athoba singi punsi amasung thaudang singi matangda wafam kaya phangdokhi. Matungda thangta Manipuri jagoi pung cholom amadi akhanaba drama amasu khudol tamki. Bir Tikendrojit Ningsing Loop Lamlong Kaithel Kaptanpur Part 1 Silangduna Chamaga kuntra manga suba thoba singi ningsing thauram Lamlong Kaithel Kaptanpur Part 1 da pangthokre. Thauramda Bir Tikendrojit Ningsing Loop ki President G Paramananda Sarmanath Thauram Mapu aduga N Madan Babu Advisor Bir Tikendrojit Ningsing Loop Jalal Singamayum President Amukok Manipur
Santa Nahakpam President Lup Taramari Manipur, R.K. Gopal Sana Retired Secretary Irrigation Government of Assam, Dr. K.N. Chan Retired Professor GC University Silchar, Amadi Atay Maru Ibamiyoy Kayana President Member Sing Oina Dais Tapamki, Ayuki Pung Nipan Tapamatam da Lup ki Piral Singkalabamatung, Bir Taken Rizit ki Mitamda Haylay Katuna Ikay Kumna Botki. Matungda Ritu Rupam Bibikaw gi Saysakloi Singna, Sayaw Saysakuna, Mapung Ibathorum Hodok Labamatung, R.K. Biren Sanana Thorum Ginungyo Bawarol Tamki. Thorum Asida Sana Chahi Ahum Thangta Academy Sribar gi Mahiro Singna, Thangta gi Tongan ba Thorum Kaya Kudol Tamki. Aroibada W. Harimon Singhana, Thagatwai Piduna, Thorumadu Chinglebna Lusinki. Khomjong di lang ni khomjong di lang sida mitai dia thau ba punamak se mathwai thadu e arega imalai ba sibu kan ga na mi bom to tu di mamang duda thang tana lang songna ta hona ki bado adu ki ningsing banumit to adu ni bona mesi tawri se Ngarang Agas ki tara humdoi sagol se nimita Lakhipur Almarup Maladesh Assam Manipuri Chanura Khorjei Lup Kasar Manipuri Sahitya Parishad Lakhipur Masa Nahamarup Kasar Ibudo Thongnang Thogulup Lakhipur Khuman Club Lakhipur Khuman Mairapai Bilup amasung Naharol Khorirol Silup Assam na punna sinduna Mareibak ningba Bir Taken Rizit ki ningsing thoram Khorirol Sanglen Lakhipur da pangthokre thoram hogolakpada Naharol Khorirol Silup ki President Thokchom Bishwanathna Lup ki Phiral Singkhatki matungda Bir Taken Rizit ki saktamda Hailai amasung Maira katunai kaikomna jaki Manipuri Chanura Khorjei Lup ki President Saubamongbi Jayanti Debina mipamapu oduna chathaki bakana nenabagi thoramda Lakhipur Almarup ki Thaburen Ingudam Binodna Taramna Okpagi Warol Thamki Thauronga Mari Lainana Bir Taken Rizit amasung Anglo Manipur War ga Mari Lainana Sagapam Biren Potharaba Lieutenant Colonel Arambam Gorokishore Laisram Punsiba Ayakpam Surjamukhi na chingba miyoy singna wangangki Thauram hogolakpada Changamay Bidit Kumarna sayaw isay sakhi Thauramda warebama oina Chahi khudingi Agas ki tara humdoibu Bir Taken Rizit ki numit oina numit asibu suti lautok pinaba Assam Sarkar da taksinba amadi matang chahi gi Agas tara humdoi Barak Tampak amadi Assam gi lup mayamna punna sinminaduna Silchar District Library Hall da pangthokna ba thaurang tawba haina sulepnaki Patriots Day Observation Committee Jiribam na sinduna mamalaiba ki tamak thawaina pontha pi kraba thoba singi chamaga kuntra manga suba Patriots Day gi thoram Jiribam gi ningsing khul Biodiversity Park ta pangthokre thoramda Jiribam gi DC Arbin Hanglem IAS na athoiba mithunglen oiki Pari Puri athoba ningsing lup ki chairman TA Somorendra na thoram mapu oduna pangthokki ba thoramda Jiribam gi ex Jila Parishad KH Janaki Devi, Jiri Development Organization JDO ki President Elangbam Devan amasung Jiribam Ima Mairapai bi Apunbalup Jimpal ki President L Bimola Devina ikai khomna jaba mithungoina tais tapamki Thauramasida Jiribam gi mahiroi kayasu sarujaki Athoiba mithunglen na Maira chokatuna Thauramadu hodoglaba matung Anglo Manipur Warda Thawaina Pontha Pikraba Athoba Thangal General Bir Taken Rizit amasung Pauna Brajabasigi ningsing kubamda laikatuna ikai khumnaki Kasturba Girls High School gi mahiroi singna sayaw isay sakhi thoramda wangang latuna Jiribam gi DC Arbin Hanglem na hai hawgalagliba angang singda thoramasigi maram amadi ipa ipu athoba singi matik mayai sing khangan basi yamnamak mathau tai War matang ni history wa oja singna hena marik chumna thambikre loinana akhogi adubo aina hailingba mana hujiki akhogi school ni syllabus haiga or mama mapa sing akhogi keno lekai singa angang singda wari oina akhogi folk literature ni ta wari
लीरगा लिसांग सिथरपसे मसी मांगसिरपगी ममी उदबदि नतेको मसी अखोगी अदुना सुमाइना अखोगी स्कूल की छात्र सिंह पुरलगा महिरोई सिंह पुरलगा सी प्रोग्राम होरसे यामना फैसी अदुगा आसाम की होजाइदा अथोबा सिंह निंगसिंग नुमित की थौरम पांगथोखरे रविंद्रनाथ ठाकुर यूनिवर्सिटी की अनोबा कैंपस लेबा बीर टिकेंद्रजीत की मितमदा यूनिवर्सिटी असिगी बीसी प्रोफेसर मानवेंद्र दत्त चौधरीना लैसु कत्तुना इकाइखुमनखि मणिपुरी डिपार्टमेंट रविंद्रनाथ ठाकुर यूनिवर्सिटी अमसुंग मणिपुरी साहित्य परिसर असम होजाई डिस्ट्रिक्ट कमिटी अनिना खुसमनतुना पांगथोखिबा थौरम असिदा रजिस्ट्रार डॉक्टर संजीव रत्नना मयाई तांगबलदा लैतेंखि थौरम अदुदा वांगांगलोई ओइना समागुरी कॉलेज की प्रिंसिपल डॉक्टर इंद्रजीत बेसबरुआना बीर टिकेंद्रजीत अमसुंग एंग्लो मणिपुर वारगी अथोबसिंगी मरमदा वाफम कया थंबिखि अमदि मणिपुर की मपारी सिंगी अथोबसिंगी मथौनाबु सिंगथारखि यूनिवर्सिटी असिगी मणिपुरी डिपार्टमेंट के असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर एन अमरजीतना तरामना ओकपुगी वारोल पीखि मणिपुरी साहित्य परिसर असम सेंट्रल कमिटी की वाइस प्रेसिडेंट नोंगथुमबम विनोद बिहारी मणिपुरी साहित्य परिसर असम होजाई डिस्ट्रिक्ट कमिटी की प्रेसिडेंट टेंसुबम मनिहार अमदी सकनाइरब नट सैसकपा सेराम नंदकिशोर मितई नट भूषणना दाइस की लेतेंगोइखि यूनिवर्सिटी असिगी असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर जयश्री देवीना एंकर ओइदुना पांगथोखिबा थौरमदा असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर लौरेंबम धनवंतरीना मियामदा थागत वाहि लांथोखि थौरमदा होजाई की तोंगान तोंगान बलुप सिंगी थोमी सिंह अमदी यूनिवर्सिटी असिगा लोइनाना होजाई गर्ल्स कॉलेज की ओजा अमदी महिरोई क्याना सरुक जाखि पेट्रियोटिक राइटर्स फोरम मणिपुर अमदी रतन कुमार मेमोरियल स्कूल आरएम स्कूल क्वा कैथेल हैनो खोंगनिबी अनिना स्कुसमनदुना स्कूल असिगी ऑडिटोरियम दा चामगा कुंथ्रा मंगा सुबा थोबा सिंगी निंगसिंग थौरम पांगथोखरे थौरमदा पद्मश्री अवार्डी अमदी ओलंपियन नामेरापम कुंजरानीना मिथुंगलेन मणिपुर स्टेट कला अकादमी अवार्डी नरेंद्र निंगोम्बना अखनब मिथुंग अमदी PAWF मणिपुर की प्रेसिडेंट नावरेबम खंबलवांग अमदी RM स्कूल की फाउंडर डॉक्टर खोराकपम हिलारी अनिना पुन्ना मिफम पोना सरुक याखि थौरमदा पद्मश्री एन कुंजरानीना फोंदोखिबदा इरेबा की दमक थवाइना पोंथा पीख्रबा लाइवै ख्रबा इखोइगी अथौबा इपा इपुसिंगना गाकलंबा इरमदम इरेबा कसि तुंगी मिरोल सिंगी दमक ngasiगी मिरोल ना गाकदबनी इरेबा की रमदम असि गाकनब होनबदा इखोइना खक निंगनरोइदबनी हाइखि थौरम असिगी मनुंग चन्ना अथौबा सिंगबु सैथारादुना सैरेंग पापगी थौरम अमसु पांगथोखि थौरम अदुदा लोइतोंबम दोरेंद्रो मनाउबी MM लानबोन कबुई जय स्कूल खोराकपम हामोम सदानंदा ब्रोजेंद्र लाइश्रम केसी मंगांग थौदाम रोहिणी कुमार अर्जुन कबीर बासंती वहेंगबम हेमावती न चिंगबा सकनाइरब म्यूसिंग अमदी RM स्कूल की महिरोई तराना इमा लेबाक सैथाबा सैरेंग सिंह पाथोकनखि चामगा कुंथ्रा मंगा सुबा एंग्लो मणिपुर लांदा थवाइना पोंथा ओइख्रबा मैतेगी अथौबा सिंह मनिंग सिंगदुना बिनाकांदी यूथ क्लब के मेंबर सिंह मैतई तेंगोल बिनाकांदी यूनिट अमदी मैरा पाइबेगी मेंबर सिंह लोइनाना लैखिद्रबा सागपम लानगम सनागी मखुत मंगना सारंबा बीर टिकेंद्रजीत की मितम अमसुंग निंगतम लानबी सागपम ओजा गौरोगी मितमदा लैसु कत्तुना इकाइखुमनख्रे लोइनाना नुमिदांग वाइरमदा कुनगी अहोबदगिना कुनगी अरोइबा फावबा लंबी की चिदाई अनिदा मैरा कत्तुना निंगतम लानगी अथौबा सिंगी मफमदा इकाई खुमनबा उठखि हाइना खुंगंग असिगी क्लब के माइगेदगी प्रेसिडेंट इमुदम नीलबीर अमदी सेक्रेटरी सोराम थोइबना खंगलकली लोइनाना मैरा कत्पदा मतेंग पांगबिरखिबा कुदिंगमकपसु थागतपा फोंदोरकली अथौबा सिंगी निंगसिंग नुमित कमरी लेना ngarang अगस्त की 13 चिंग्या लेकाई यूथ क्लब चिंग्या लेकाई मेरा पाइ बिलुप अमसुंग साखवत मरुपना पुन्ना सिनलांगदुना अथौबा सिंगी निंगसिंग थौरम पांगथोखरे थौरम की मनुंग चन्ना थंगाल जनरल की मितमदा लैसु कत्तुना श्रद्धांजलि कटखि मखाताना रानी गाइडिनलिउ अमसुंग विश्वकवि रविंद्रनाथ की मितमदसु लैसु कटखि मतुंगदा nganगोम निरंजन अमदी ओजा nganगोम बसंत कुमारना मिथुंगलेन ओइबिदुना मिफम अमसु पांगथोखि मिफम हौबदा इमा लेबाकी दमक थवाइना पोंथा पीख्रबा बीर टिकेंद्रजीत थंगाल जनरल अमदी पौना प्रजाबासिन चिंगबा अथौबा सिंगी मरमदा अमदी एंग्लो मणिपुर लान की मरमदा वाफम कया फोंदोकनखि हाइना चिंग्या लेका यूथ क्लब की सेक्रेटरी सिनाम गुलाबना फोंदोरगले
All Assam Indigenous Meitei Association Aima Sribhumi District Committee na Chamaga Kuntramanga Suba Thopa Singing Sing Namit Pangthokre Aima Sribhumi District Committee na Manipur Gya Thopa Singi Maphamda Ikai Khomnaba Utpagi Thoramasida Sribhumi District Committee gi member Singalwenana Lamdamasigi Ahlaman Singh Amasung Mahiroi Singh Sarukjakhi BJP Kasar Jilla Office da Athoba Bir Tikendrejit Kining Singh Thoram Pangthokre Ayukta Firal Singkatpagi Thoramda Manipur State BJP General Secretary K. Sarat Kumar Singha Kasar Jilla Parishad ki Chairman Kamkan Narayan Sikdar Manipur Pradesh BJP ki Vice President L. Minabanta Singha Amasung Shahid Bir Tikendrejit Committee ki President Satyendra Singhana Punna Sarukjakhi Thoramda Kasar Jilla BJP President Rupam Saha Udarbon ki MLA Rajdeep Kola amasung Dholai ki MLA Omyo Kantidas Thoramda Sarukjakhi Pangthokkiba Thoramasi Shahid Bir Tikendrejit Ningsinglup Memorial Trust ki Working President Okram Lakhikanta Singha General Secretary Bishwajit Sharma Spokesperson Umananda Singha Finance Secretary Motilal Singha Vice President Anup Singha amadi Organization Secretary Sarada Singhana Sinlanguna Pabung Phan ki Thoramasigi makha tarakpo oina committee asigi maigaitagi athopa singi numit asibu Assam gi state holiday oina lauthoknabagi matangda mamangda Assam gi Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma da memorandum ama pisinkiba adubu palladuna Sarukjakhiba MLA singda nahonana amuk ningsingkhre Laibaki tamak thawaina pontha pikhraba athoba singbu ningsingduna ngarang August ki 16 da Dabampur Chinglaikai Mairalupna Silangduna athoba singi mafamdai kai khumnakhre Thoramasida Dabampur Chinglaikai gi miyamna saruk yaduna laikhidraba athoba singi mafamda Maira katuna kai khumnakhi Bir Tikendrejit Memorial Committee Rongpur gi oiba mifam mama Kuber Singha gi sangai da ngarang pangthokre mifamda committee gi chairman Thangjam Tomala mifam mapu Mithunglen oina Kuber Singha amadi lamkatpiba Pramila Devina Daista Pamki Thorongi Wahodok Piraduna Committee ki convener Thangjam Projen amadi Pauna Club ki President K.H. Bisajit Nahai Manipuri Youth Friend of Assam amadi Pauna Club Rongpur gi lamjing makhada khingadoriba Bir Tikendrejit ki mapung phaba mitamasi Thawan gi tarani panba August ki 19 da maikum hangdoknabagi sem saba loiselakle aduna miyamnasu angama mateng pangbiu haina haijaki Kangan Jabama Dr. Mamoni Raisum Gosami ki Punsiwari de Yumpam Oiba Iba Luisin Kidraba Punsiwari Amasung Punsiwari ki Anobalamai Haina Manipuri Lolda Handoktuna Fongle Malem da Maming Lerabi Tauna Pabi Aibi Asina Yung Panbagi Chahi Amatang Parakpada Lukra Oihoraduna Pankiba Tamoy ki China Kol Kayabu Ikaiba Akiba Mati Arutba Matatamdana Ikiba Mahaki Punsiwari Simbu Aibi Anita Ningombamna Manipuri da Handoktuna Fongle Sahitya Academy Translation Award Manipur State Kala Academy Translation Award amasung Manipuri Sahitya Parishad Assam Tripura amasung Manipur gi Sahitya Sangstha Kayana Translation Award pikraba larika sibu phangbining basingna KH Beauty Ningombam gi mobile number 9972567206 number asida pau phobinaba khanghanjari aduga Anita Ningombam gi atopa larik sing chingna aigi panthau tamna aigi palem mina mi gi damak Nilakanthi Braja Akasi Ganga Pamjade amasung Dur Digontot na singba larik singsu leiri Lakhipur online channel asibu yengbiriba singna pawa sibu like amati share tawbiu amati hojik phawba channel asibu subscribe tawbidriba singna subscribe tawbiu Lakhipur online YouTube channel gi paw sandok jaba ngasigi wenadi matang asidaloi jare